Hakin narok joto nukbai kina usukango bubagra budule no thangai ajagani kabangmo borok bai malai mani notice thancha no pilai mani haike bubagra ajaga malai mani yagulo no usukangni dino nor nukuna photo post khlai mani bo je ajaga o thancha notice thancha hnai je phunung mani haike amno tui ajagani borok Dr. Anjali Daimari budule ni bobo malai ye ajaga bubagra songrok bai haike post khlaika bubagra no je malai mani hambai januka tongthok jaka te Assam Dimasani leaders Daniel Langthasa te bini hik rohi te last Tiprasa Dimasa Budosa joto thancha hnai swijak haike bubagra bo amno tui tini te Facebook o repost khlaiye this is thancha unity hnai bo amno post khlaika amno kaisa thancha chung joto notice ni chung joto indigenous rongni hnai haike chung joto thancha tongna nang hnai bubagra to sawino tongo haike amono phunugo je chung thancha nango chung thancha na tongnai hnai haike noro salni saltam rominno nukuna Assamni Karbi Anglongo ajago belaike choba haike gunugul ngai tongmani haike amno tui bubagra post khlai saka je ajago Karbi Anglong ajagani borok rongno ajagani native borok rongno se ajagani indigenous rongno se borok no se rikhlaijak norok Chinese hai irai hinai ayang North India haike Bihari rok yang je Bangladesh ni phainai wanjui bosong rok je borok Chinese rok kutuldi norok ajagani kutuldi go back Chinese ni borok slogan mani haike amno tui nyo bubagra bini Facebook o post khlai saka je kha khamani phunuka je nijini hawa tongunyo se nijini leno tongunyo se amto he hinjagi tongnani nijini haktor tongunyo se amto he hinjagi tongnani kutulde hai norok Chinese ni norok ojagani kutul thangbaidi hini hinjak tongnani borok biangni phaise haike belekhe amo kha khamjangnai kok jung amono belekhe chajagya jung je Karbi rok amti hinjakmani Karbi logi jung tongo ni bubagra post khlaikya tini te last to one notice ni bubagra seireka #one notice ni haike amte haike no chung notice rok joto thancha tongna nong chino Tripura simia chung amte haike sadok pitok khlajagi tongmani kabangma Assam rok ba ante haike khlajagi tongo kabangma tribal rok ni right check jangna nai tongo yang notice ni Tripura ni Assam ni je notice ni haike amoni bagino joto notice ni tribal rok no thancha khlaiye kaisa platform o joto kok thancha khlaiye nini ani hinyawi tongi tongma hakai amoni bagi fan ngnai hinai bubagra song te kabangma kubuni leader rok amo phunungnani nai tongo tabo temani bagi himale norok nugunyo tongna borok ayang Bangladesh ni phainai wanji bosong rok panong tung jesa Bihar ni panong tung borok yang chungno chunghai borok no notice ni borok rok no satok jago Chinese hai irai hini tongo borok kebo fuda phunuk Hindi sanai rok fuda phunuk jesa panong tung Marathi panong tung borok sanai rok fuda phunuk karon borok joto support khayo thancha tongo jungno borok bo borok oni jagani no ni wanchugui amni bage amti saya amni bage jung thancha tongna nango je bubagra song khlai tongmani je bubagra song ni ideology je notice ni community je leader bubagra song ni logyo tongtongnai notice thancha hani sawoi borno jung support khlainani nango Tiprasa rok bo jung joto thancha ngino jung kabangma sawima no Tiprasa rok je ayang Bangladesh illegal immigrant rok phai chini jaga rok segi tongphai mani edisi land omono sudai jung 20% kamaja haike chini Tiprasa rok thancha kring kai chesang na heji agin nor bai ma tong comment ni bising tiki shahodi o video na sajak like redi te share khlai joto Tiprasa ni thani no channel subscribe khai di bell icon click khai di japur katal video dawa ang nong nor notification sogin bage ai kaham tongbai di thancha tongbai di hambai khulumka।